Duit ka diganti sida ditanggung k'atas sorga, aku pen bisi ga enggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga enggau sida. Aram meh kitai gawa enggau Tuhan siang petang, tusi pasal pengasih ya ke mensia. Enti tembu pengawa tu yang ngumpul semua orang, aku pen bisi ga enggau sida. Ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, ti dikangau nama sida, aku pen bisi ga enggau sida. Bala peninga betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar. Nyadi kali tu kitai besampi dulu. Allah Taala Apai di sorga, kami meremi diri di mua nuan Tuhan ngambi ke nuan merekat, ngambi ke nuan bisi enggau kami lebuh kami belajar ke jaku nuan. Dalam nama Jesus. Amen. Bala peninga ti kitai meda pelajar kali tu. Betampung enggau pelajar ke empai lama ngenang ke kali tu tama ngagai timpuh meruan bulan maya. Minggu nya ari nya kitai ngenang endur Jesus meri kitai siti tanggung pengawa ke chukup besai. Iya nya bekunsi ke pasal iya ngambi ke mayuh agi orang nemu pasal Jesus lalu mayuh agi orang deka tama ngagai timpuh tauka bisi enggau lebuh Jesus datai kali kedua. Aku deka ngepun enggau ayat ke ari buku 1 John bagi 3 ayat kedua madah. Menyadi ke diatu kitai tu anak Allah Taala tang bekeni kitai jemah ila bedau dipandangka. Tang kitai nemu lebuh iya dipandangka kitai deka nyadi baka iya laban kitai deka meda iya baka iya. Nyadi ba kitai meda bala peninga siti jaku John ke chukup dalam reti. Keterubah iya madah, diatu nuan enggau aku sama ku iya. Tang di ila lebuh Tuhan datai tua deka sebaka baka Allah Taala. Reti nya tua enda deka ngasaika pemati, tua deka ngagai menua serega, tua deka idup meruan. Lalu mua Allah Taala, pendiau Allah Taala nya tadi deka bisi ba kitai. Bah. Ba ditu kitai meda bagi ngagai beberapa renggat lebuh kitai ngenangka iya nya lebuh tama ngagai timpuh ke meruan bala mayuh tauka utai ke nadai nemu ambis, utai ke nadai nemu padam tauka eternally meruan bala mayuh. Bisi bagi ngagai beberapa bahagian keterubah. Bisi timpuh kitai nganti bila timpuh nya datai. Lalu timpuh nya datai nya meh depun ke enggau penatai Tuhan kali kedua, datai ba rumah ke 1000 taun, lalu dia mega endur kitai nya tadi segulai enggau Allah Taala, nangkan ke nya nama utai ke deka digaga kitai ba pengidup meruan bala maya. Lalu nama tanggungjawab kitai bala peninga. Aku deka ngepun ke enggau maya kitai nganti. Ti kitai meda dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 1 iya madah ditu, peratika tu, ba hari ke penudi deka nyadi maya ti balat jai agi. Ke nyadi ba dia ngenangka lebuh kitai nganti timpuh nya datai bala peninga, ukai timpuh ke senang. Macam utai ke nyadi. Ti kitai meda dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 1, macam utai ke nyadi. Perang media Ti kitai ninga diatu perang nyadi kin kia okay, di menua Timur Tengah lalu bansa ngelaban bansa. Penyakit, lapar, pungkang, enggau tanah berenyang. Orang Kristian deka dipegedika, limpang ari pengarap ke bendar. Bala nabi ke pelesu, mai ajar ke pelesu, ukai semina di luar gerija, dalam gerija utai nya nyadi. Nyadi, kati semua ti nya deka padam? Ya, tang timpuh iya deka ditetapka. Nyadi dikena ngetanka pengarap kitai dalam maya ke balat ngenakut kitai tu bala peninga. Dalam 2 Timoti bagi 3 ayat 1, kitai patut ngemeranka kaul kitai enggau sapa? Enggau Allah Taala. Maya tu meh kitai nanggam kaul kitai ba amai enggau Tuhan. Laban Tuhan enda meri tanda sebedau timpuh meruan nya datai, Tuhan ngasuh kitai sedia. Tu meh nengah peristiwa ke baka tu, Tuhan ngasuh kitai sedia ngambika kitai enda mudah uhh nama nya Sengapa enggau pengidup kitai enda nempayaka pengidup kitai, tang kitai deka setia nganti Tuhan. Bah, lebuh pengujung semua nya datai, nya meh penatai ti kali kedua. Dalam Matthew bagi 24 ayat ke 31 madah, Iya deka ngirumka melikat enggau iya enggau nyawa trumpit ke inggar, lalu sida deka ngempuruka bala orang ke udah dipilih iya ari empat iti penatai angin, Ari ujung langit sepiak nyentuk ngagai ujung langit sepiak. Bah, nama ke nyadi meh nya? Nya meh penatai Tuhan kedua kali. Lebuh semua utai nya udah datai ba peak iya, udah datai ba pengujung iya, Tuhan Jesus datai. Nyadi penusah ke besai ngasuh dunya begetar deka diasaika. Nya lebih dahsyat agi. Tang orang ke selamat deka enggau Allah Taala di serega. Nyadi orang ke betuaika Allah Taala deka enggau Allah Taala selamat. Nyadi, dalam Matthew bagi 24 ayat 29 ngagai 31, nyimpulka batang pekara ke deka nyadi maya pengawa ti besai nya tadi. Lalu pemandang nya ditambahka enggau genteran nama mayuh macham pekara ke deka nyadi, lalu maya utai ku nyadi lebuh trumpet bemunyi lalu genap mata mensia meda Jesus, kitai deka nemu iya nya kitai nadai rugi nganti Tuhan Jesus datai. Tiap sampi ke meruan disebut, tiap saat, tiap timpuh kitai udah ngemeratka kaul kitai enggau Iya, tiap kali kitai udah bejaku enggau berani ke pasal Iya, tiap kali penguji deka ngasuh kitai betemu enggau Iya, lebih gagit agi ati kitai. Nya kebuah lebuh Jesus nya datai kali kedua. Dunya baka ke surat digulung dikerumukka lalu nadai orang ulih tan ngelaban nya. Ba dia kita deka meda Anak Mensia tauka Jesus udah diremang din. Lalu Jesus pansut ari remang meh Pemandang bagi 1 ayat 7, bunyi nyawa iya ngangkatka orang ke udah mati lalu ngubah orang ke udah arapka iya udah belelak dipendam. angkat idup baru. Lalu bala melikat ngumpul orang ke udah ditebus lalu mai sida nya kini ngagai remang betemu enggau Jesus. Bah, ngetu naka dia enda udah keterubah tadi penusah besai nyadi. Perang macham tanda ke bisi diatu Jesus udah datai ke dunya. Nangkan ke nya nama agi next iya? Next iya nya datai ba rumah. Rumah ke meruan. John bagi 14 ayat kedua madah, Dalam rumah Apai aku mayuh bilik. Enti enda baka nya, aku enda madah ngagai kita, aku deka kin nyedia endur ke kita. Nama ku Jesus? Iya nya Jesus nyediaka menua serega ungkup genap kitai. Nya ku disebut Gawai Tikah Anak Domba udah datai, pengerami nya udah datai. Nya meh timpuh endur nuan enggau aku deka ngabang. Ngabang kini? Ngabang ngagai Gawai Tikah Jesus ke disempamaka nya, iya nya kitai ngagai menua serega. Maya utai nya datai, maya utai nya nyadi, nya meh lebuh penatai Tuhan kedua kali. Bah, dia Jesus mai kitai ngagai rumah ke meruan. Nama ke deka digaga kitai ba pengidup ke belama-lama iya? Tentu orang madah, buring pengidup nya guru. Nadai nama ti dipeda kitai. Dalam Pemandang bagi 7 ayat 17, laban Anak Domba ti ba tengah-tengah kerusi diraja nya deka nyadi pengibun sida iya lalu si mai sida iya ngagai mata ai ti meri pengidup, lalu Allah Taala deka ngendas semua ai mata ari mata sida. Ba dia kitai meda bala peninga berita ke chukup manah. Endur Tuhan nya tadi deka belama-lama iya begulai enggau Allah Taala. Lalu pemanah pemaik berekat deka nadai ngasuh kitai ngingatka agi pengidup kitai ke lama. Deka nadai ngasuh kitai lelengauka agi pengidup kitai ke lama. Nadai utai ke lebih agi ngemuaska ati kitai. Endur kitai nadai sakit, nadai pedis, nadai merinsa, nadai mati, nadai agi ngasaika macham utai ke tau ngasuh kitai pedis jauh ari Allah Taala. Laban siti utai ke dikerindu kitai mensia, iya ke bisi dalam ati setiap kitai, iya nya kitai ka begulai enggau Allah Taala belama-lama iya. Nyadi ba dia kitai meda. Lebuh kitai meda semua ti ke badas, Tuhan meri kitai siti tanggung pengawa. Dalam Pemandang bagi 22 ayat 17, Roh enggau tunang iya nyebut, Datai kitu. Lalu awakka semua orang ke ninga nyebut, Datai kitu. Lalu awakka semua orang ke aus datai, lalu barang sapa deka, ku iya, ngambika ai pengidup nyadika pemeri. Ba dia kitai meda bala peninga tanggung pengawa kitai iya nya nyambut pengidup meruan. Ba Jerusalem neh, rumah kitai ke meruan belama iya, sungai ai pengidup pansut ari kerusi diraja Allah Taala meri pemakai ngagai kayu pengidup lalu pengidup ti belimpah, pengidup ke meruan belama iya diberi Tuhan ngagai kitai. Nyadi Kitai bisi tanggung pengawa ngagai orang ke rindu ke pengidup meruan, ngagai orang ke rindu ke pengidup iya ke begulai enggau Allah Taala. Iya nya kitai enda tau enda nama. Siti tanggungjawab diberi Tuhan dalam Pemandang 22 ayat 17, datai ngagai Tuhan. Nyadi lebuh kitai datai ngagai Tuhan, bekaul enggau Allah Taala, nya siti ari tanggung pengawa diberi Tuhan ngagai kitai. Ngambika kitai ukai semina mai diri empu kitai ngagai Allah Taala tang mai orang bukai. Ba timpuh kitai nganti Jesus datai, ba timpuh kitai nyediaka diri empu, enda tau enda nama mai orang bukai, mai diri kitai ngambika kitai ulih ngasaika pengelantang ke meruan disedia Tuhan. Lebuh nganti maya kitai ulih ngirup ai pengidup meruan nya tadi, anang kitai lelak nganti iya. Aram kitai nya tadi meransang pangan diri, aram kitai nya tadi Terus ke pejalai kitai nya enggau penuh penaluk enggau Allah Taala. Ngambika lebuh timpuh nya datai, nuan enggau aku enda deka putih mata tang penuh enggau pengaga laban Tuhan udah nyediaka pengidup nuan. Besampi kitai. Allah Taala Apai di sorga terima kasih Nuan udah ngajar kami Tuhan. Ngambika kami ingat Nuan deka datai enda lama agi. Nuan deka meri pengidup meruan, lalu Nuan deka nyediaka semua macham berekat ke badas. Ampunka dosa penyalah kami Tuan lalu berekat ibun iring semua kami dalam sepanjai lemai tu, dalam sepanjai hari tu Tuhan au semua ti dikereja kami meri puji mulia ngagai nama Tuhan. Dinga ke sampi kami dalam nama Jesus. Amen. Betemu baru kitai bela peninga dalam program Begulai Belajar ba minggu deka datai Tuhan merekat kitai semua.